makosana atenga kutsimikizirani kunena kuti chimwendo banda sakupuma bwino ende akuyesetsa kunena kuti iyeyo kumaulatu asakagoneko olo ndi day imodzi mwayioneti ma delaying tactics omapezeka ndekuti muchipatala kuti sana kumpweteka komanso ndekuti kuonjezera popo ndizoti takuthamangitsatu zinthu kuthamangitsa ku court mpaka na kukalipanga ndithudi pressure high court kuti mwina mwake impatse belo itunde mudzidabwaso kuti ikuchokera kutino sitechedwa nayo yayi pa screen panopo ndekuti mukutha kuona page imeneyo si page wambari imeneyo ndi page yochokera ku high court ya Lilongwe. Tiwerengeto akuti Republic of Malawi in the High Court of Malawi Lilongwe Registry Criminal Division Mercenary Criminal Application number 2890 of 2025 between Honorable Chimwendo Banda, first applicant, Alfred Darakadura, second applicant, and the Republic, the respondent. Akunena kuti kuchokera ndithu ku High Court kumeneko yaku Lilongwe ndipo akuti Criminal Division Mercenary application alemberaro ndithudi kulembera ku khotiko number 2890 ya 2025 ndipo ili pakati pa olemekezeka Chimwendo Banda ngati olembera number 1 Alfred Darakadula ngati olembera number 2 komanso ndekuti iwowa palitu ndetu kulimbana ndithu ndi the Republic lomwe ndi boma limenelo ngati okayankha zolembedwazi akulembera zotani kodi Interparty summons on applications for bail pending trial. Akuti akulembera ndithu konkhani zokhuzana ndi kukambirana akufuna mbali ziwiri zikakambirane mbali ya boma nda mbali ya Chimwendo Banda cholinga choti akakambirane basiru jaji ali apo kuti mwina mwake mwina angafewetse ziganizo zija mwina nkuwapatsa bail. Under Section 42, Subsection 2E of the Malawi Constitution 1994, as read together with Section 118, Subsection 3 of the Criminal Procedure and Evidence Code and Part 2, Paragraph 1 of the Bail Guidance Act, izinzawo izizamalamulo kumene kuma section tingozidu mpazimene zakuti let all parties attend the judge of the High Court of Malawi Criminal Division Lilongwe Registry on the 19th day of December 2025 at 11 o'clock in the forenoon on the hearing on application on the part of the applicant for an order that they be released on bail pending trial. Akunena kuti wina aliyesa akuyenera kudziwa mbali ya boma komanso mbali ya Chimwendo Banda ikuyenera kudziwa zone kuti ikuyenera ikapezeketu mu room imene ili ku Lilongwe High Court ku Malawi kumeneko mu Criminal Division ndipo tsiku ndi pa 19 December 2025 mene nthawi idzika kwana ndendende 11 koloko ya kumama wa ija imeneyo ndipo kumenekoko kuli nkhani zotakakambirane zokhuzana ndi belo makamaka mbali ya awo amene alembera omwe nda Chimwendo Banda komanso ndekuti Darakadula akulembera kuti ali ndi zina zake zimene akufuna akapemphe kumeneko afuna akapemphe order yonena kuti iwowa atulutsidwe pa belo pamene ndekuti mlandu ukupitirira. Take notice that the affidavit of the Honorable Chimwendo Banda, Richard Chimwendo Banda and Alfred Darakadula attached hereto shall be read in support of this application, dated this 16th day of December 2025, wasaina kinako registrar. Akunena kuti wina aliyesa akuyenera kudziwa apa kunena kuti affidavit yokhuzana ndi Chimwendo Banda komanso ndekuti Alfred Darakadula ndoti iphatikizidwa ndithudi ku chikara chimenechi ndipo affidavit imeneyo ikakhala ndekuti ukawerengedwa ngati mbali imodzi yokapanga support application imene alembayi ndipo asaina registrar akumeneko ku court ku Lilongwe High Court chidindo chake pa 15 December 2025 koma akuti chikalatachi achitulutsa pa 16 December 2025. Magayi ndipanga check nthawi yanga apa ndi date nthawi ndi ikuti 6:05 mama of course ndekuti mwina idzi kupeza nibeni nthawi itasuntha komano ndi Friday December 19 2025
ndekuti ndili loli limenelo mwayiona mene nthawi idzika kwana 11 koloko akunena kuti tu chimwendo banda mbali ya chimwendo banda kukakhalapo mbali ya kuboma kukakhalapo achina Prescott mwayi ulipo aja ndekuti nkukapezeka zoti jaji ali apo mukachipinda komatatu kameneko panji kodi mayi basi ndikumapezeka kuti akukambirana mmenemo iya ife tikufuna chimwendo banda ata kumeneko akafuna akapereke order jaji akapereke order yoti achimwendo banda atuluke pa belo mbali ya chimwendo banda tipene kupempha tikufuna jaji inuyo mugamule kuti ife tituluke pa belo tisapite kuchani kumaula mugamule apa ndipo ife tikulani tikupempha mafidaviti athu awa zanizani tikufuna mugamule chigamulo zopanda tisapite kumaula mwayiona zati manena ijaka delaying tactic koma chedwa mchipatala nsana ondipweteka ndio kumadzapwetekera soja apa makamaka apa tapangane chake pamene papa ndekuti kukhala kuchipatala kuja kwa nthawi yayitali cholinga asakagonekolo day ndithu kumaula kuja kuopa atu kumenekoko ndakuona taya apa patipanga bwanji ndaya kuchipatala ikuone kuti kuchepera apa akhoza kuzoro kuchipatala kuja kwa ritulutsako tikapezeka kumaula tiye nthamangani ku high court sopano ngakhala high court mulibe ndekuti inuyo chani mulibe program yonena kuti mumve ifeyo chimwendo banda komanso adala kadula nkhani yathu sili pa program anu mumwezi uno tikufuna zonena kuti tikakamize khale pa program yanu ndeti kuja ku high court yakulilongwe akupezeka zoti akutseguladi window temeneyo iyayi bwerani tizakumvereni milandu machita kuipanga rupadza pa plan tsiku lakuti kuli mulandu wakuti mwayiona mwezi ndekuti milandu yathu ndi kati ungabwere zinazo yes here and there timamvesesa komano mukapezeka zono kuti mukatsegulano window yonena kuti achimwendo banda ndadala kadula abwera azatana azerembe iwo mukatsegulira window faza chifukwa chonena kuti ndekuti ana legend anduna kalekale mukatsegulira window faza ni ku courtiko famene oro munayenera ndekuti nonkhani izapitirire zaka zamawa mu January chifukwa ndekuti ndi mwezi umeneno munakakhala mwapangano maplan anu roke January tizamuyendesa yonse milandu yathu yomwe tinayo ndi idzayamba nduka anthu achimwendo bando zalowa pa namba chani koma papa mukupezeka zono kuti mukutsegula window yonena kuti iwowa alowe mu December plan imene ndekuti malingana ndi mmene mapangira plan kumeneko imayenera kukhala ndekuti toyachani ya mu November kuti munapanga plan November kuti tokodi milandu ya mu December muzayendesa motani every day milandu yake izayenda motani so pano achimwendo banda ro panalibepo tapa koma mukupanga squeeze in why mwayiona soru zinthu zimene ziru ndi zimene zimapoyiritsa soru chilungamo tukayendedwe ka chilungamo osewa ndithu ma tactic ndithu kuyesetsa kuphupha kuti mwina make asapezeke kumaula koma ndemula kuitsatu mukapanga choncho ku high court ikona ino chimene munakapanga ku high court munakangotulutsa zonena kuti mlandu wa chimwendo banda lidzauva mu January ndekuti date lake lidzakhala lakuti munakatulutsa information ngati mene koma osati muzitulutsa nkhani zono riyayi tatamba kwaitana kale mukachipinda tikakambirane kumene koko wanje kodi zinthu zimukumachita somo makambirana muti dzipindamo mufuna soto pena pake tizikhala pasi soto ndikumapezeka kuti tayambaso kumakhangati tikumafunga miyala kuja ku court komweona zene zochitika kumeneko sizikumayenda bwino ya uyuyu munayenera mungorulutsa kuti iye akapezeke kumaula malinga ndi chani ndi chigamulo chija mwayiona koma ndekuti mwangorulutsako information yonena kuti nde apapo ponena kuti a big money wakapezeka kumaula tikufuna tingolengezabe kunena kuti mbali zawo zidziwe kuti mulandu wawo udzamvedwa tsiku lakuti mu January chaka cha 2026 mu new year mmene momo mwezi mukumalengeza zinthu ngati zimene zozoka chifukwa ndi zomwe timadziwa tifeyo malinga ndi mmene milandu yanu mukumayiyendetsa kunena kuti mulandu umapezeka kuti mwawikira madate nake chakutsogolo uko ndipo mmalengeza ayiphwedwa mulandu wake udzamvedwanso ndekuti kaya mu February chaka chamawa mulandu wakuti udzamvedwa mu January chaka chamawa wina utidzauvanso mu March chaka chamawa mwayiona mesa mmapanga choncho ndetsopano mulandu wawo muuthamangitsira cha khani tu ndi imeneyo makosana akuona kuti chimwendo banda ndi anthu akakhala kulowa mu court komano ndete ukakambirana ndi ajaji ndi mbali ya boma nthawi imene idzika kwana 11 koloko yakumama wako noko tangotsala ndi mawu azochepa chabe
akhala piro mene kukapempha zonoti nomutipatse belo nde mukanlamulaso jaji kuti jaji apereke chigamulo zoti nakupatseni belo simayenda choncho riya ikwenera ikalowe pa khoti pakakufunseni ndinolakwa kapena ngosalakwa ayi belo mudzika nde kuti wina aliyense akuona penepa sati zam'makachepe ndakomatazi usokoneza soti zinthu linwe akuti